浜線の電車は7時4分発のぞみ204号東京行きです。次の停車駅は新横浜です。The train at track number 14 is Nozomi 204 bound for Tokyo. The next stop is Shin Yokohama.